Ani ruphaini bukhuk dormoi khili wano motomno. Oh, le, le, le. Khumpui bubar bai suinai khalai. Khumpui nai bubar se seneng motomno. Yang sana rada rada tongma. Kaka, kaka, kaka. Kaka, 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 kaka. Tamo sini Tripuri, Debbarma bosongni bwsamo. Buini amale thangrwrwng, sini amale phairwrwng. Buini amale thangrwrwng, sini amale phairwrwng. Abo chwlo se twi phaikhwna, thudi monai le monai, thudi monai le. Le, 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 monai, le, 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 monai, le, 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 le. Tamo sini, kasino Tripuri community tamo Jamatia dophani. Ding ding bacha, monai ani, yapha koro di dawa. Ding ding bacha, monai ani, yapha koro di dawa. Ani monai basai mankha, rimai mankha, oh, basai mankha, oh, monai he. Ding ding bacha, monai ani, yapha koro di dawa. Ding ding bacha, monai ani, yapha koro di dawa. Ani monai basai mankha, himai mankha, oh, basai mankha, oh. Tamo sini Riyang dopha, Riyang community ni sara Tripura, sara North Eastern, sara Bharat, sara biswa borok hojagiri sai phaio. Riyang rok ni sara sai sinai. Agartala re songkhola, saphra bokjala, tanga hanga nangphima bo saphra lathala, mala khiyai, amala khiyai, naide, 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 no. Ha paire, paire, tamsar khaire, kera duse nango, ata, kera duse nango. Sakbaya ni chamari, sengle mostan joi. Malai lai khe, malai lai na, bekreng bai lai na, ata, bekreng bai lai na. O madisa, o madisa, hayano tato side mani, hayano tato side. Aksa duari, ama dumburi, tosil kasari, tosil kasari thangkaile, kok thaisa rang khoba, mala khiyai, amala khiyai, naide, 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 naide ko, jem, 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 jema, wai, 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 soma, kohana khe khrok. Kaham khe lip, tok tikhani phaini se, buragra naikhlai di, okormo naikhlai phaigra di. Re, kormo di phale, wahebo rwchapbo khlaiya, rwchapkha tokre ya. Choitor bo thango, Boisago phaio, Baba Goria phaio. Bosor kwtalni twma khumor ba, bari khumtoya baro. Bobo babu jan, bobo maya jan, kaisa le bui kwrwi chini habai, durpha bai, obodi kwtwi, norok bai se obodi mani. Khuluk si thwi phano, hasik le baya, iko hasik la hasik. Twi kalainai, durupui bwthai, duai, dormo, mwtai. Kwplai, kwplai, kotor, kotorno, buma buphani samarno, jotono hindi mwtai, mwtai hindi, hindi mwtai, susai, khulumkha jotono, hambai. Tamni, hai khe sino, athukiri wng manai, tabo sini da sodok athukiri, jang jor tamwi chubanai, ang tabo tamnai. Tam, tam, tamnai. Nwng je hamjak. Bwsa, chwngle amani bwsa, rangchakni Tripura sini ha, naithok o hale chini ma, chwng le Tripura ni bwsa. O takhukrok phaibai di, o chalairok sisa di. Doctor Manikno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jonopriyo Mukhyamantri no chwng khabai khubai. Jonopriyo Mukhyamantri no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Doctor Manik Saha welcome. Welcome, welcome. Doctor Manik Saha welcome. Welcome, welcome, welcome. Professor Doctor Manik Saha welcome. Welcome, welcome. Bharat Mata ki. Jai. BJP. Jai. Bagwi no koinai, chwng chini narwai moto phaisok paikha, chwng tai sraptani bisingo no. এরকম একটা পার্টির আমরা সবাই সৈনিক। Khabai khubai lamsogo. CPM Congress yakarwi BJP banarokno khabai khubai lamsogo. CPM Congress yakarwi BJP banarokno khabai khubai lamsogo. Nobogotote swagotom. Nobogotote swagotom. Nobogotote swagotom. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP. BJP. Takarjala Mondol. Takarjala Mondol. Takarjala Mondol. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. মণ্ডলের উদ্যোগে এখানে আমাদের যে 46তম ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিষ্ঠাতা দিবস, সেই উপলক্ষে একটা প্রোগ্রাম রাখা হয়েছে। যারা এখানে অ্যাক্টিভ, যারা মেম্বার, তাদেরকে নিয়ে সম্মেলন। তো এখানে তো যা সম্মেলনে যা হয়, আমরা কথা বলেছি সমস্ত অ্যাক্টিভ মেম্বার এবং অন্যান্য যারা ছিল, তাদের সাথে কথা হয়েছে। এর মধ্যে প্রায় 50টা ফ্যামিলি, এর মধ্যে 140 জন আমাদের আজকে এখানে যোগদান করেছে এবং তারা মূলত কংগ্রেস এবং সিপিএম পার্টির থেকে এসেছে। এবং ওনাদেরকে আমি স্বাগত জানাচ্ছি ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তোলার সাথে। আমি আপনাদের মাধ্যমে অন্যান্য যারা জনজাতি ভাই বোনেরা আছেন, যে মোদিজি যেভাবে জনজাতিদের জন্য চিন্তা করেন, আমাদের সরকারও যেভাবে জনজাতিদের জন্য চিন্তা করেন, এগুলো জেনে আপনারা যদি ভারতীয় জনতা পার্টিতে এসে যোগদান করেন আগামী দিনে, তাহলে এই রাজ্যকে শক্তিশালী করতে পারবো, দেশকে শক্তিশালী করতে পারবো। ADC election আছে, ওই ইলেকশন নিয়ে যে আপনি যে বিজেপির তরফ থেকে কি মনে আছেন যে পার্টি যে না, এখন তো ইলেকশন হবে, আমরা ইলেকশন লড়বো, এতে অসুবিধা নেই। আমরা তো এখন ভারতীয় জনতা পার্টি শুধু একা তো এই সরকার না, এখন আমাদের সাথে আইপিএফটি আছে, মথা আছে। আমরা এই সব পার্টির সাথে কথা বলে কিভাবে আমরা রণকৌশল নেব, সেটা আমরা সবাই কথা বলে তখন জানাবো আপনাদের। Jotono no norok media rokno bo, norok puilano norok media ni madhyome chini hasteni joto lukurokno ani ma phani soman, ani sakchwlai, ani mwnai, ani kwkwi jotono Buiso terni kha kaham tei ani khulumung yapharo. Aboni logi logi Baba Goria, Goria pujani bagwi bo Baba Goria ni thani ang jotono nukhungo kaham boyar tubui tubuna bagwi ang Baba Goria thani prarthana khlaio. Tini Takarjala mondol bai je luaijak, Hayakaba Takarjala Bidhan Sabha bai je luaijak, je chini sokriyo sodosyo sonmilon, Hayakaba active membership sonmilon, chini Bharatiya Janata Party ni 46tomo je protistha divos ma BJP ni je achaima salno rwgwi suru Tripura rajyo simiya, suru Takarjala simiya, sara Bharat borsho no je BJP ni achaima salno rwgwi bibinno program chini yago yapharjak. Aboni bisingo chini je sokriyo sodosyo sonmilon je Takarjala mondolo tini chini hasteni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji phai manjak phainai. Aboni bagwi chwng chini mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji no belai ang kha kaham tei ani hambai riwi ang lamsogo bono je Takarjala hai Bidhan Sabha o bini sak, bo sak baithang bai je phainani bagwi bo nijino ano khuk perwi saka je ano bo Takarjala mondolo phainai hinwi. To abo chini bagwi kaisa khub bhagyer bishoy, karon dirgho 25-30 bosoro CPM ni amalo ba Congress ni amalo kuno dino o jagao je mukhyamantri theke romwi kwbangma montri je tongnai borok kuno dino phai party ni program ba bibhinno sorkari program rogo kuno dino phai manya kho. To abo hai kainai sara Tripura rajyo tini joto jagano chini pradesh sabhapati theke romwi chini bibhinno montri, bibhinno MLA, bibhinno podadhikari party ni jotono thanglai tonglai tabuk borok joto jagao no je party ni je kormosuchi jebhabe rijak kha tini Takarjala bo mukhyamantri phai sokphainai, tei kisani bisingo no phaini sokphainai. To sudu abo simi ya je parani je ba o jagani elakani jotoni borok bai bo kok salainai, chini karjokortarokno sombodon khainai, aboni pasapasi o jagao o soba paikha hwnkhe o jagani jara chokdiri tongnai, somajpati tongnai, ba chini society ni je head borok bai kok salainai, je para o, parano bahai khe agami dino teibo development khainai, non political ni baire bo o jagani jara society ni ja intellectual bai bo kok salainai, intellectual meet wngnai, do jaga kaham haima chini para rokni bepare bo kok salainai bo. Takarjala mondol ni bisingo ang mondol president ma man pore bo, tei Professor Doctor Manik Saha ji CM man pore bo, obo prothom bar ya. Chwng Khumulwng ni chini Takarjala Bidhan Sabha ni bisingo no chini Takarjala mondol ni bisingo chwng thangnai waisa jonosabha khaikha. Aboni pore chwng tini mo hall sabha tongmani se, sokriyo karjokorta sommelon tongmani se, kintu borok bangnai aboni karone chwng tini o jaga o open sabha no ma khaikha, hall kunu aswk jaga kotor kwrwi ni karone chwng tini bo sokriyo karjokorta je phaimani bisingo chwng prai 2000 kasa kasi chini phainani target. Abo iko abo chwng nuhurwi tongo, 1000 ni tei above nongwi tongkha. Obo hai khe. Twlwk twlwk khlaiwi Bharat Agartala BJP ni shokti barimani omo hai nukjak tongo na? Actually, chini tabuk, chini je Takarjala Bidhan Sabha ni bisingo je 45,543 voter tongo, borok sai mano, sabo samung khai tong, sabo dophani hani jatini kok sawi sabo phemlogwi tong, sabo kunu kok sayawi nai, ground level porjonto bahai khe thangwi develop khai tong, abo public sai mano. Aboni karone chwng bai tabuk protidin kwbang khlai, kwbang kok khlainai chwng bai protidin chwng bai kok sohorlai tongo. Bibhinno dol yakarwi nai chwng bai phainani bagwi. Abo chwng thangnai bo sao ang, tabuk bo sapinai, bwskangni dino chwng bai teibo kotor khlainai chwng bai phai kwrwng phainai, abo hai dol, joto dolni no chwngno jogajog khai horwi tongo.